Niby żaden nie wie o co łazi, niby żaden nie wie, a każdy wie, że coś się święci. A ja was witam Snecki a dziuszki, a to ja Niklaus. Dzisiaj mamy taką, no, niegodą dość strogo okazję. No, startnymy się tako serio z metra 2033. Może się kupił po fajnej cenie, łobię te zefryszowane tile, czyli metro 2033, a metro Last Light, ostatnie światło, ostatnie blindowanie. W cenie 60 zł polskich, obie w tej nowej edycji Redux, czyli te odświeżone, sfryszowane. Pierwsze tile na blank nowym silniku graficznym, tym od drugi tile. No i cóż mogę więcej powiedzieć? Jadymy. Ja wiem co metro to już nie ma najnowszo jakoś fez a fez gra, ale co jest dom sam to ja bych dał, nie wiem, ja bych dał Spartanina, no ale sam tutaj bych dał trudny. Albo nie, dom się Stalkera, dom się Stalkera i po tymu pojadymy. To jest dobre. В тоннеле становилось все холоднее. Niech godo. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами, наедине с самой судьбой. Я был почти у цели. No, Gotka mam rusko, a Szrajbunek Когда ты покидал свою родную Польский. станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении? Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда? Держись! Czy mnie hopę jak bośleca? Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться. No i через co mogę брошенный powiedzieć, w блокпост zasadzie отдела. sam mamy wszystko genau identyko tak jak to było, w normalnym pierwszym meczu 2033. I no, że sam mamy silnik łot, tile drugi, to znaczy nie więcej, a ino co ta tila wygląda fez a fez pięknie jak tamto. No zresztą kuknijcie i no weżyjcie, to nie ma fane. Открывай ворота, я прикрою. Czysto je zrobił. No są takie pajęczyny, łażą jakieś roboki, są fajniste światła, fajniste tekstury, w ogóle wszystko sam jest fajniste. I tak też pogromy, dzisiaj zaczniemy, zobaczymy wiele mi to zabierze. Dobra, przekręcił ich jakiś ten łun. Ржавая дрянь. Dobra, muszę pokręcić tym kokotkiem. Придется открывать вручную. Kręć, dawaj. Ciś. Łonoc. Już chcemy iść. Wiecie co jest takie, jedno tako głupio rzecz w tym jest, co już wiem co się będzie działo, nie? Jak ktoś już przeszł ta pierwsza tila, ta podstawowa, no to już w zasadzie wszystko wie co sam będzie. O, jak to gryfnie wygląda. Ja ciul byrna szczeluła. O! To chyba mamy za wiele sztromu. Ostatnio się ostało. No, ciulają jedno po drugiej. Dobra. Są jakieś szranki, co to są? Filtry do gazmaski, wezna. Ale zaraz. No i przód, zobaczymy co mamy sam. Tukej. Włazimy Rhein, a co mamy Drin. По ящикам. O, jakie to są żadne pieruństwa. Jakieś knyfle. Propelery się sztopły i no cóż po tymu. I no cóż z tego. No dobra. Co sam? Amunicjo. За мной. Amunicjo to jest zawdy biera. Amunicjo to się zawdy przyda. A tam bych śleciał tak ino z kuli ciekawości w sumie. Ну ничего. Co sam na dole? Bo ja takie przyzwyczajenie z grubym u mnie, że ju właża na dół i patrza co sam na dole.
Nie no dobra, wyłaża i dymy dali. Jako ten ma w ogóle flinta, widzieliście? Jakoś tako dubeltuwa, ale tako fes a fes. Czy ty sam musza pląpać ta lampa? Taż lampa nie, chyba nie musza. Так, похоже, никого нет дома. Nikogo nie kto... No, żadnego nie ma doma, jak to się godo po naszemu. Po śląsku. Почти на месте. Это концертный зал. Отсюда до башни. Co będzie? Ło, jaki pieroński landschaft same z gryfny, nie? Fes a fes. A ja miał łoblec gasmaska, bo jest samo dusza. Sam nie będę umiał chycić luftu. Dobra. Jakie chroboki! To jest... co? Ła, to już są beboki normalnie. Uważaj! Daj pozór! Daj pozór! Następny... Gist. A, gist z wierchu. To nawet na przodku takiej chyba nie ma. Na przodku to ino... Na przodku to ino skarbek. Przyłazi po tyn. Po wągel albo po fojer, co mu się dowo na tym, na sipie. Wszystko. O, a to furgo jeszcze do tego. Jo, to smola. Dobra, ten miał filtry. Ja bieram wszystko, no ty nie umarł, już mu się to nie przyda więcej. Ja wiem, co to jest takie trochę no łożkliwe, nie? Tak od umartego hopa mu zebrać te zachy. No ale na cóż mu one? Już mu się nie przydadzą więcej. Dobra. Готов? Gotów! Quick time event. Siur! Się łobalu z takimi dźwierzami. Ale gryfnie, patrzcie, jak ja się teraz wspomna, jak to wyglądało w tej pierwszej tajli, to godą... No postęp jest fes. Мельник на связи. Ульман. Fes a fes. Jeszcze jak się to odpoli na takich nasztalowaniach wysokich, już się nie asza, ale mogę się pozwolić na takie troszkę większe Full HD, Так точно. takie Они bajery. говорят, что приближаются к башне. Fajnie iście, miesiączek blinduje, Следующий сеанс. tam mamy jakoś wieża. Как слышите? Пошли. Остальные уже, наверное, на месте. No dobra, zobaczymy. Tam się w ogóle fajnie na tym wiaterze kolibią te wieprzki. O! Kto to jedzie? By miało zjechał. A to są nasze synki. Ja, a fajnym autem przyjechali, fajnie z tym. Takie akurat do Rosji. Dobry. Spartanie. Какого черта? O! Coś tu nie choby na grubie. Przodek będzie zawał. Круг. Быстро. To ino zwierzęta. Okoliczne zwierzęta latają. Ale pytają, choby był gun. Normalnie choby je... Pytają, choby gun. Choby ktoś za nimi leciał. Спину берегите. W pizdu. Пожалуй, придется пожестче. Чубекайте. Zgaś... Jezus, koście te taż lampy. Bo nas zobaczą. Już chyba zobaczyli. Ja. No teraz to już pierymy. Sorry, nie mo przebacz, ale... Przepraszam was pięknie. A czy ich sam nie mo za wiele czasem? Ja, wiem się tak fajnie pierę i no... A tym to w ogóle jakiś... Oj, amunicji nie mam. Fajnie. Ej, daj to... Już amunicji nie mam, dajcie mi coś, ale... Kolegi, dajcie. Wow. Pitej, skrysie jakaś, a... A ty, co łobalu, całkie auto, co za pieron furgający. Co to było? Cóż mogę wam powiedzieć? Rosja. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар, но ты всегда знаешь, что на твоей станции каждый человек тебе как родной. Тебе есть ради чего и ради кого жить. Но с тех пор, как появились эти мутанты,
Все изменилось. Jemu ino 20 pisło, to on ma młody synek fes. Coś to jest 20. Ale muzyka samie piękno. Ło, fes. No jest klimat pieronowy. Артём, проснулся наконец. Ja Наш już город się идет obudził, У Blank. него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно. No już stawo maniery z domu. Nie dadzą ani podrzymać, ani nic. A ja bych brzdęknął. Bo z tego co ja pamiętam, sam mamy 2 zakończenia i te zakończenia, one zależą od tego, co my sam bez ta gra będziemy robić. Czy my są takie fajne synki, czy my są takie bardziej szkliwe synki, czy my w ogóle robimy takie roztomajte sam eventy. No, dobra. Gasza, bo jak to gadają, sztrom nie mam za darmo doma. Albo oświeca. Stać mnie. Karbitka! Oby na grubie, identyko. Normalnie z takimi karbitkami sztajgry zjeżdżali szolą na dół. Na rozbarku. A, piękne. Uhopy. Я не через такое прошу. A idź do doktora, bo ty masz coś z gębą, nie tyn. Хочешь сделать черными? Найти и уничтожить. Да Ale не jako слышишь? grafika sam gryf, no nie. O Jezus, o wiele to lepiej wygląda, jak to wyglądało tamte stare. To nie idzie się porównać to. Привет, Артём. Ja dobry, a fanego masz wąsa, oby gimbus. Ktoś rycy, ktoś ślip, to ktoś godo. Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся. Мы должны что-то сделать. Nie no, pięknie to wygląda, pięknie. A już ta pierwsza tajla wyglądała pięknie, fes. Черные нас всех перебьют до единого и сожрут. A wy macie fajnisto mycka, doktor. W to wam to usztrykował, chyba uma. Chyba uma. Давай послушаем Хан. A ty na kim mantel skórowy. Сереженьку, моего никто не видел. Już od razu idzie poznać, co Bogol. Напали на наш дозор. Госпиталь переполнен. A to jest Cystyrus. Ta mycka, Cystyrus. Мам, мам, Леша, а долго нам еще ждать? Что же делать теперь? No pięknie, patrzcie normalnie. Сказано Заречье, что с Алексеем выезжаете. Пётр, Ale te gęby to oni zawodowo zrobili, nie? Извините, не узнал. Normalnie cysty. Kartoflany kinol. Cystyrus. Ciężkie czasy padł Rus. Case Banhofa z Igor News. Не задерживай. Ja, ten to już w ogóle. Ten to taki kaś z jakiego szynku za tego, za wachmajstra Мы robić. тут в осаде. О, Родные с ты. раненым своим. Ty masz gęba jak 5 zł. Nic się nie umia wyznać, jak nie ma w normalnym alfabecie szrajbnięte. как раненые. Никаких улучшений. Lazaryt. Этим утром еще Sam leżą chore, a poszkodowane Черные hopki. убивают не сразу. No sam możemy kuknąć, co sam mamy, wieża Hunter. Ale suchy. Suchy kanał. Они словно разрывают нам. Doktor, ciekawe. даже это Można doktor miód. я больше не могу. О, Господи. Sam jakieś medikamenta. Co się tam za tym parawanem dzieje? Ło, a tego was haratało. Ciubary. Zagłówek. Ty się legnij, bo ty już masz chyba dość. Sam są ciężkie ino przypadki, ino ciężkie. Ten ślepia wydupcy choby zaraz miał normalnie mieć zwiastowanie. Ida stąd, nie mogę wam zgłosić nawet. Tego kolybie.
Jak po brynie, normalnie jak po brynie. Ausgus zamaraszony całki. O, a tego pierę. Tego pierę. Masz rozkolebał. No tym to już chyba końcowa baży. Jest on dyda, bo chyca jako ryma albo inkszo ebola, a ja jeszcze bych chciał teraz pożyć. Można jakby tak szło. A w to tam klupy. Это Хантер. Все в порядке. Мутанты не To стучатся. Hunter. Давай, открывай чертовы ворота. Otwierajcie dźwierza, hopki. O, hopy, a może wejście? Hopy, Fachman. Добро пожаловать на Ja ВТХ, też. Хантер. Elo, co tam? Co to może za ten? Co to może za kofer? А теперь закройте ворота. Ryzen kofer. Давно не виделись, Хантер. No my cię dawno nie widzieli, po prawdzie. Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артем. A czemu on do niego padł Saszo? Sasza, a tam było szrajbnięte Alex. Да все как I coś chyba sam nie rozumie. говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах. Mutanty, no coś sam zarobicie, czuję. Znaczy, no wiem, nie? Я тут прикупил древние открытки с A my co sam ważycie wodzionka? Держи. Statua wolności, no dajcie, no jak już macie taką fajnistą antykarta, żeście mi kupili to wezna. W Geszynku. Страшно. Черные, да? Czarny je. Черт уйди. Czarne. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять. Черные убивают. O! Haja. Ja wydupią. Łazwiercie dwierza! Łazwiercie dwierza! Nie mogę wyliść. Мы остаемся в этом зале. Cygareta ktoś nie dokurzył. Артем, бери оружие. Dobra, co mam wziąć? Jako zaś giwera. Macie sam coś do mnie. Tako pistola ino. Артем, хватай пушку. Nie ma pistola, to jest rewolwer. Они вылезут. Они придут сюда. Siuda. Появятся рядом. Czyli Запах po крови. naszemu sam tukej. Idą te pieruny, a? Ja. Skipsdeki wylezą. Co to są za pieru... O! Uważaj! Hop, biedowy pozór. Patrzcie co się dzieje, jako haja normalnie. Stońcie do rai, sam przyjdzie do hai. Ja już piera. I no piercie synki celnie, bo amunicji nie mamy za wiele. Ładuj gipci. A ten już był umarty. Ale i on nie widział. Po jednej kuli styko. Dawaj, hopie, patrony ładuj. A tego kolybie? С тобой все нормально. Jego kolybie czy on żyje? Sztyc, nie jego ino kolybie. Какие же это черные? Porujcie karbit. Обычная туннельная нечисть. Даже когда ты nie widzisz черных вокруг, они все равно Ale jaki on jest pięknie wymodelowany. Jest tak beda. страх. Będę nad każdym tak stował i się patrzył, bo są... Och, Прочие туннельные гады бегут. pięknie są zrobione, nie? Черные не просто мутанты. Superowo. Это Kurde bele. Homo novus, следующая No pięknie, ступень pięknie. эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас. Tynną sprawio. Co to są te corne i czemu one nam chcą zrobić ała, po jakiemu, skąd one się wziąły, kaj one idą. Kwowadis. Пойди, глянь! У меня в госпитале Twardziel z westernu. десяток проверенных No jak бойцов tak na niego пускают wyjeżdża, шею to on je и bardziej бормочут taki ерунду. twardziel z easternu, nie? To już... Co jest? Cienie napadły na zewnątrz. Nie godaj. Co to za akcjo? Brewerio. Ło, synki leżą. No fajno sam było, haja. Fajno. Fajnie. Znaczy, ja bych stąd wydupił, nie? Ja bych pitał jak najprędzej. Одному дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку.
Слушай меня A takiego внимательно, czegoś to w tej pierwszej Если tali до oryginalnej to nie Ты było. должен добраться до To jest, Полиса и to jest найти blank человека, nowe, dodane. которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, Ja что domu, ты albo było. No już można nie pamiętam, bo to już też Иди. to było to dawno, nie? Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой Ja, ценой das уничтожить. stimmt. Понял? Mam blacha łodcia. Wszystko będzie dobrze. Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался. No i ja poszedł na Freiwilligera. Колеса, кондукторы, нажми на тормоза. Я к маменьке родина. Наконец-то! Kto tak Ты śpiewał? в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружейное и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Вот что, перевертаться, бабушка, здорово! Jaki on jest muzykant normalnie, on ino by śpiewał. Co to może jakoś Broadbixa albo Brieftasha, co to jest? Co to jest? No synki, jak to gadają? W gitara brzęk, lampa zgoś, glacok stój, a my się widzimy następnym razem. Sztejs w metrze. Patrzcie tam jako.